ia e loa ma ia fua lo loa. O le fua le loa le fa mai ai le apio ngale atua ia outou sa vale tusa malaau. Malaau ina ai outou tatou so sangata lava o malama po le alo matua. Po oio le tamata lava o po tenta lava o. Ia po whanau foi. A sa vale tu sa mleo po le atua wana I loa le atua. Amen. Sa vale I lunga o whamanuianga le atua. Mana tuana wala au tatou e le atua ina ia tatou faia le me finagalo iai. Ai le o tatou lava loto. O le mafuanga na polo ngai Israelu tonu ai kopito. Ona o ai kopito le nuu e faatuai le lalolangi o fiafianga. Tele o mea faafia. Tele Atua esese. O Atua ele aini ola o faatangata e tai la au. O mea faatosina ina ia maua ile oa. O lulu o mea faapena. A o le Atua mana o whaalangolango atu lona nuu ia ia. Amen. Whaalangolango le Atua. Ia whaawhiana le whaalangolango pia whai te ilo le Atua e ume uma. Amen. O ia le Atua e ume uma. O me foi nai ti ngā le papalo yopu ia. Ai sa onosai ia yopu. Se ia o le unga na whapea lea o tala whamasani ma le Atua e te while mua. So tangata popole a ma vevesi lo nolanga. Ele o masani ma le Atua. Mai le profeta o Hosea se i o lava ia malaki. O profeta ia tasia lato fe au na o ia Israel. O tapua inga Israelu e tapua ima le whamaoni. O lato whatanga whai, o lato uolanga I lumo le Atua. O na an poto I lumo le Atua a o loma mau lato loto. Ai sa ave iai perfeta ia tau ia Israel. Lo iai la vanoa e ala I salamo ma fo I le Atua. Ifa pena le ato le olanga o tangata foi le faulaina. E alua sefo. Amen. Ai te loa, ia avea mea se ia e loa, toi whaatonu lo wola. Te mana tual tala o le tusi na whaatonu e Yesu, Ioane e tusi ave i e kale sea fitu i Asia. E ila tusi a Efeso na e tusi ai whaapele o ia e mana tua mea na pa uma iai, ma e toi foi ia ulua inga luenga. Whailo ulua ia lofa i le Atua. Ole una inga voile ia tatou umalawa le ngata ia outou whanau au fo. Ia tatou alo lofa i le Atua. Ia e ngā lue fiafia mo le Atua. Whaia mea uma. Ina ia tau au ngā ina ailo tatou wola mo le Atua. Aua ele aima se au ngā le lalolangi nei pia whapea. E mā tele tātou I mea laulangi ai le whātinoa tātou le mea e finagalo ai le Atua. Eperu se thulu. E ta ngofia le upule faatuatua. A le faatuatua, o se upu e matua se le sili atua. Nai lo na ona faio mea masani ai. Ma faio tu la kono. Awa mea na sa peisa tatai ai tangata malinu o le Atua. O le faio poe tolu sumadasi. O le mea matau tele ai. Ona maua ia ao le Atua. Ai awa te pole ele o oi whaatau iai. E whaatau tangata e te e le Atua. E whaatau tangata ele talia e ia le Atua. E tau mamau e se alona loto e whiwa le Atua e tau tai. Amen. O tangata lana lefa I ele tala lea o le mea matau te le ai. Ona maua e a ao o le Atua. O le Atua soifua.
Lona uminga, e mawhaianga pu e fo e le atua tangata, amene, Maua ia ao lona uminga e uiana le aise tino le atua, ai ona lima. E le sao e le tangata, e te e le atua, ma avea ma tangata e whapita uli le atua. Ale whai upu na e tolu se folo ma le lua. E toi wha fo ia e tua le ma fo fawal tangata e teimi, wa malama i le atua. Sa lavailana onosai, o le tau, sa tau le taua, sa tau ai ma tau o tinga. So sangata lava anu le atua ele ita ngō fie, ai se a langa wa malama. E fiu wale lalo langi e tau mo whai mai, ai lala vai topi le mu walo na loto. E ma whai ona e loe le whai upu nei lalo i fua tolu suman tolu pia whai tau. Ina ua faia outou, ma mata angai upu whai, ma puapua ngā, sasi lea mea, ile malenei, ina ua whatasia outou, ma e u whapaie, whapena a, whapeina. E po o whiale me le te au nei le tua, e te tusa le lei o e malistangata lai fo e au nei le si tua lalangi e te leo loa tua. Tangata wana la ngona le atua, maola fo le pe i o tangata whavalvalea le vai ngā tangata. Awa mawhai onosai lona nganga i luma o le atua, wale popole i le whai o ia e tangata, wale popole po awha matalanga e whai mai a te ia. Awa ele na oe le na tatou, ale anu o tangata e upuia ono Yesu. Pai mai Yesu, e tangia o tau e tangata uma, ono lo umua. E le ai ase mea e te whaia, e a whai nei fuares tangata, e ita tangata ia oe. Ono le wha maa oni o lo wolanga, ono le suinga o lo wolanga. Ono se o langa fou au mai e le atua, au mai e Yesu. Ia oe e te ola ina, e te ola ai. E le o tautala nga i ni mea foile e whao ngā i le pe o moenga o pusa o lava mea pena. Le o lai tautala lava i le o langa o tangata e whaatino atu i le taimi e whai mai aile lalo langi a te ia. Whai mai whai upona tosu wha aoga na outou nono tanga ma outou onosai ma nei ala fai unga fai upulen fai tau mai wa ono sai me umalanga yel me la woi loe ma fau e loe le stangata lai loe oe ole o sili le langi amen e fi ata lava foi le si fai pela o tale a mata mai no le ola ono forma to fale e ale fu e lo atua masa se opit al fiafia yo o nganga ile tu sai tu le loa lo ma fau me sili ona mana na ia mal sili la sauni ile tu ile langi amen tu sai le toi popole ai me le la langi wa avel fa o tanga me ele anga ia pe fa yo la na ngau tanga ta sa ili me el tinu ona o fa o tanga le tu ai ole tu langa fo me fa pena e me fa sei na ile ma fo fo jangata ai ata la ilo ma fo fo le tua ma le matango fio me ile langi le pese so itanga ta pe afioti e matango fio la tele popole ai o langa le nei langa fa mai tus pa ya maua le me te ai mai nofo amen Walava na o te fia maua langa tangata fia maua e maua I popua ngai tele. Hallelujah, praise God. Ia ola malielo loto I le atua. O le tala tus pa ia ole o loa silia o le amiotonu ma le loto mali. Wai malie te ola ina le finagalo o le atua. Wai e fata itai le atua
Wa e amio le atua. Wa ele popole po au me ngoia, o au me faleanga tangata. Wa ele popole ai, ai le oiloa tangata na o ia la te iloa. La te va ai mea lai le langi. O lai fatali tali lo loto. Ile matanga o fio sauni le atua mo tatou. Amen. Praise God. Ina ia bea se tangata wale le te savali mai ola lalo nei. Alo mako paula le langi. Le tio koe fai mai Yesu. Awa te tolo ai o le lalo langi. Amen. La ele monga. Le monga le fai mai tu spaia. O le oa ai fa putu i le lalo langi le oa. E iai le ele. E te latu wa ele ala wa. Amen. E iai le monga. Ya vo le simela ye. Moi. Ia wai tasi ana o inga eva lea leu. Abe po ai wa abe ala wa. Amen. Ai a investi lo wola i le atua. E le va pea e fa aoga se le atua se me e tusa maunga luenga le lei. E fa tali ia se ia e o le atua ma fa pale ina oi. Wai ai si me ma nei ia le tau tele i o atu iai. Ia pai tau tolu lima ma tolu ono. E lea aua le lafoai ai outou Faamalosi. Ua iai tau i tini. O wā mai a outou onosai. Ia maua outou mea folafolaina. Ia umon faia outou finagalo le Atua. E te loa i elis te imi e ke kau masal salo e pe moni mea lai le langi. Amen. E fa pena le olanga e tau mwhai sa tani pe pelo oi. Mai fa pele ai longa e moni. Te lo oi. Wai mai tuspa ia e tala mai le langi le mamalu o le Atua. E fa alia e ananga e le vani nimonga luenga o na au. Walava anga me te ilo aila i le Atua. Le Atua na faia le langi ma le lalangi ma mea uma lava. Le Atua lai fa atali mai ma le taubi o le tangata. E ma fai la na yaise si manatu fa pe fai atu. Onosai se ia e maua lo taubi. E le se tangata e fai ngā luenga o lata la vai le unga. Ai musu. Ai aluasi. Ai fai mai onosai. Awale la fua ia lo faamalosi. E iei le sfaitana ia fai mai toi itiiti lava. Hallelujah. Praise God. Tu sao le taimi le fai tau ina i le itiiti lava. Le taimi e masani na wha vai ai o langa tangata. Toi itiiti a o mai. Ai toi alu ese al tangata. E le fai tau ai le Atua le tele o taimi sa e ngalue ai. Pea fai e te toi oso ese sina taimi itiiti. Amen. Lo tatou iai se ngaluenga. E le ngata ina e au na i le Atua. Alo e fatali le afio mai le li fa holo Yesu. Au ole la fua ia. Lo tatou Faamalosi. Ia suia lo olanga. Sui Atua. E te iloa e oe mea laia e fale tono lo olanga. E te iloa e oe se mea e vai ai. Ai te iloa o tangata le ma tangata lai lava te i le finagalo le Atua. E ma fai na tofu ai lo olanga. E ma fai na faamalosia ai lo olanga. Amen. Faamalosia ai faafia. Po ame fai mai ai faasanga o le Atua. Sa awa oina o le olanga tangata le tawita. So sesi e pe i faasanga tau ia tawita. So steimi pe i oso fai e tangata tawita. E oso fai e tangata tawita. Ai faasanga le tawita i le Atua. E le faasanga tawita tangata le oso fai mai o ia. Ai faasanga i le Atua. Pe ia o mea ia ta ua i tusi le ta tutanoa ai. I le whaaleanga ino o mea tō tino. I le ino sia o tangata ona o tui o rato wolanga. O eo fiafia i le Atua. Ai sa le sili ae nā mea la tau nei lo le Atua. Sa le sili ae fo i nei lo le tau i le wala tau i loa. O te wina i le Atua. Mo i la tau.
O lau tatalo. Ia o umatatou ainga le langi. Ai atatu tatalo ho ile atua o mato ainga fi atu uma ile langi. E tasi ale tali ama ile atua. Sava vali e tusa malbalau. Na malau na yoto. Amen. Ele mafai ai se tulanga faapiopi o pe o fainga o mea lau langi. Lai te ilo i fainga o malo sa moa. Lau fa pole ina lo fisa leo. Ili maua pe o esa. Fala a fasaina. O fana ele talia i sa moa. Ai le lope faafia na o atu sa moa. Al tatonua te iai awala saunia tangata. Ai meso tangata o lo lunga. Tūlanga mawalulunga i totonu o le malo. O le lafoai ai lo Upu Faamalosi. Ua iai le taui e tele. A wa ngā le onosai a te outou. Ina ia maua e outou le taui, le mea na folafolaina. Pe a uma ona faia outou le finagalo o le Atua. Te iloa me folafolaina. I leo se siamea, le ola e whakapau. Ta ua i loto le mea. Ola e whakapau. Never grow old in heaven. I le toi ola i tangata whaitau on tausanga whapua to ina. A le langi o whaitau le tala i no whaitau wai. Tala le tangata whapea na anu le langi. Wa veselona anganga ma ave le langi. Mai aloa ele o tangata whasavanvali e le langi ma ola ma na i o tongala au. O otu lo le whatu tangata ia. Savani le situ. Ai le loa ia po whewte au wala. Ai whai mai tangata savani lungola au au te po. Te loa ele langi ele to iese oti. Ele to e mate. O mea e whapapau saunia le Atua. Ai te iloe lalo nei, me le whaftai le Atua. Na te whaalia mai i tangata o laina unau atu i ate ia. Ana a wala, o lana whaurutanga, i o tātou o langa taito tasi. Wa ngā ia tātou le onsa. E leo se mea tau valea i nai oe, e leo se mea i whapea i tua inai oe lo palaai. Ia po wālawa ni si mea. Pea whai e whai mai whai ngā lai te onsa. Mai tala le si whai whiau. O te iloa fo i o te auai. O le winga le ponsai. O le folo. O le o onu. Folo totonu. No inga a o mai mea te inga. Folo. Amen. I le kesiano a ia o monilo na o langa tuu i le Atua. E le tau whaatali se vai aso papia se tau folofolo ai. Lea ia e ola mauti noa. O saunia o e le Atua. Pe o mea fiafia i e lo o langa o mea whaingta. Aisa, pai mai paulo ia ato tofo ina le faatuatua e tupu ai le onsa. O le onsa e mwhai ona tupu ai le mauti noa. O le mauti noa e te le maa ai. Lono minga ta tau tatou wo lumo le Atua. Alu mauti noa. Amen. Amen. E te le alu whalango lango i nea upu fai le Atua. Ai te alu ma le mauti noa. Loto faatuai le Atua i mea ua faia le Atua i a te tātou. Au wā toi itiiti lava le fai upu na e losu e tosu mafitu. Toi itiiti lava, lona sinta mai mea lava. Toi itiiti afio mai lo tātou li whaolo Yesu. Nga watu puli krona sa utau tala i tala lea. Toi itiiti ya. Sa whai e la umiti a tonu e le mamawhai se mawawhau. Ai sa ute i la umiti mo tanga whamatala ia mama. Mai la umiti. O vai atu le fama, la e tua i tu tonu le mea pise basi. O watu loa lea, a luifu whale vai. Luifu whale vai lunga watu ua, tu i titi a se mea wapea a tu loa vai. A watu, alai vase le vase na e tu wai tonu ale vai. A o lunga el vase, la e tu wai le sua fai Yesu.
O te ia au fai ama. Toi titi afio mai Yesu. Toi titi afio mai le o Yesu. O se mea fiafia na tanga tikesiano. O le faali mai o le ali o Yesu. Whanongonongo a wai via le pufa uma. Whai mai a tala paulo e le. E via lama le pufa uma. E fio ifo mai langi le alii ma le langa le ange usili ma pu o le atua. E mua anto e tu e na oti. Oi le alii. Ona whapose ele ona ave na e tatou umala. Pe e mo le mata ona li ua e le atua tangata. E le aise taimi e ungi tau whatari e le whaingola na mea. Ona ave na ele o tatou whatasi. Ma futa malo tatou whaola i le vangi mnimo. O upu e Faamalosi ai ai. Tangata lo whaatali le afio mai o Yesu. Toi titi lava. Pai mai awale tu lafoai outou le whapotpoto, tasi nā tala tusi Eperu. Ia tili aino oi loa outou. Le aso o tau lata mai. Lono minga le tau na whanenefu tangata o le atua le aso. Le aso o tau lata mai, pai mai ia tili ai. Ona mafuta ma Faamalosi. Ona o le aso o tau lata mai. O le ale aso na. Le aso e fio mai e le li whaola o Yesu. E sau e watu o e pea e lofa i le atua. E pei ona alofa mai le atua iawe. Wa o ngai al tatou li whao. Ia e alofa atu le li lo atua ma lo loto atua. Alofa i le loto a oi pei o e lava ia te oe. Pai mai Yesu alofa i le stangata e pei ona alofa mai o ia ia te oe. Te lo stangata e fiafia alofa mai Yesu ai le alofa i le stangata. A o amio ia o i tatou e le atua. Ma makai o e le atua ina ia i loai o oi o le atali o le atua. O oi o le apine o le atua. Vai tau i tusi a Paulo ia Roma lai whapea le tala pau. O i lato umo e te ina le nganga o le atua. O atali. Ele o whapea o atali mawhini. O atali i lato o le atua. Unwhonfua le amu mawhawhau wa atili. Au te ilua o le nganga wha marama mai lo mawhawhau le langi. Ele ainti o tangata na o nganga lama. A o nganga la, e te le lopo whele nganga teina o whele nganga tamu. A la o ta ua umo wha ngawa le atua. Amen. Ele maua le langi me le twa longo so ai tatou ia le o matamata oti. Pea, koe mai a e o lunga say hello to grandpa. Ia lolo e fiafia malau hani lau e lunga. Ele aingi mea whapengai le langi. A pau wale meo le au pa ia o wasau. O fiafia, wa oli oli. Wa langi vi inga o le atua. Wa baaitino ili tamai mamoe le atua, le alo o le atua. O le na fio mai e la viai tangata umalama. E lofa i tangata uma. Mena e whaasili le atua i lobo langa. O anisi me te mawhauwhau i ele lau langi nei. Le au whai atu lau tala lea. So se me te mana oi lau langi nei. Pe to sina oi me tangoi whai. E le tu mau. Olai me tu mau. Whai mai tala paulo. O au. E le whapeona o mo e le mwhale tonu. E le whapeona o tui e peo se e tui le matangi. E mo e ma le mauti noa. A wā fwoi mai paulo o tātou. E leo ni oe e tau vā, e tau vivi na ia maua le taui o le me pala le tino. Au tātou ia maua le pala, ia maua le taui e le pala lapa. O sauni e le atua ma o tātou.
I le fai upuna e luasfulu valuma e o i tolu valuma le tolu iwa. Ai ola le amiotonu. Ai ola le amiotonu i le faatuatua. I le malea. A tuumuli. E le fiafia lapa loto ia te ia. O le winga le mena ola le amiotonu le faatuatua. So stangata amiotonu. Olo na olanga na faatuatua. Tu se le fa moe a tangata amiotonu se si a mea. Olo na olanga atoa na faatuatua i le atua. I se sfapunga. O le olanga tangata amiotonu e whalango lango i le atua. Tu se whalango lango i le atua. E le tu e whalango lango i lona poto. Amen. Ai whalango lango tangata wa amiotonu. E whalango lango i le atua. A wa o le faatuatua. O le whalango lango le meo wha moe iai. O le mauti no le o le mea le o ai ai. Tu sa nai te whalango lango i le nofo. Ma fwai ngai le pa o lasi lunga le foloa. Amen. Amen. Ai whalango lango i le atua. E le tu ua o e le atua. E te le pa ua atu ni whawhita uli man whaingata. Ai ola le amiotonu le faatuatua. I le malea atu umuri. E le fiafia i elo loto. A wafo o te lea se misi le olanga tangata pe atu umuri. O tuumuli pe ua wha mawai atu ma se mea sa o ma le tonu sa tuu i elo no olanga. Se mea le sa nau iai. Ona olona fia maua o le taui. A la oto e tia ia. Wa malia lava tu sa pele tongia. Wa malia lava ia whasa loto ina lona lava tangata. Ma whawhiawhia ina lona lava tangata. I le mea laua mana o iai pe loto iai. Ai whai maitusi. E leo tātou tangata. E tuumuli o tātou tangata faatuatua. Lona uinga le faatuatua e sa vali pe iluma. E alu iluma. E a ngai pe iluma le olanga. Ai leo se tuumuli le a tuumuli. E tuumuli le malaia. Amen. Praise God. Aua ni mai a tātou upu nei o tuspaia. O a o onga nei. E whau ailo o langa ina ia mausali, maua, malosi. Amen. E te toa ai. E whai ai o e matoa. E te le fefe ai. Wapo a me tupu. Ile nei o langa male alunga o tausanga nei o tātou savalia. Aua nei toi whapea lo manatu. O se whātaitai. A ngai loa e whai sautu. Le ai, a whai wa e tuu i le atua lo o langa atua. A wa toi tuumuli. Alu bea, tua atua o i le atua. Nau ta ua nei e nei a inga o la ua test positively. A wa umantui. E le fatu sa se tu i o to me ta ua me faamalosi soa. E le te taima fai fatu sa le tui ma le atua. Ai all of if I will not tangata tui. Lono minga wa silia ele tui manatu fai pia. Le voi pia te ufa longo ese si nei mea malatu i loa. Wa tele pole lava u e tautala le mea le tele mo. Tu sa wasilia ele manatu tele fai pia ulai una ia tangata o tui. Wasilia e ala tole tui. Nai lo le atua. Faatuatua i le atua. E iai tātou pese, na tātou whaolaina lopta tātou pese ne. Faatuatua i le atua, ma whai ona si tia i maunga. Le tangata faatuatua o Samasoni, na o tatalu i le atua le faatuatua, wa umana na tau le taua. Lua se funu man tolu le awoti, na fasi e Samasoni. Ai le fasi e se pelu, na fasi le awai le asini. A wale la vai o vai i lontino. O fia inu se vai. O lata mai a Filistia talo le Samsoni i le atua. Lofa mai. Fo ai mai le malos. Nei moa mai au le peltomi.
o fia inu. Fai mai le tala tu spai o nai ai, ina beta masue ma beta. Ona whaapuna le atua, le vai. Whaapuna i le mea talo e Samson. Fai mai o mai vai taimini, o lai ai le vai na i le mena. E tau o vai puna o le, i o lona o vinga pēr whaamtala ina. O le vai puna o le na wala au. Te loe, o le tanga tau whaafonga ina i le tua. Awa tātou te faatuatua le faatuatua o tonga. Ana le pae ale limo o toma i le tūlanga, na tūo i le tau ma le whau. Na o tango i ale limo o toma o tō whapea. Lo ua li ie, lo ua tūai. Ai whai mai tala Iesu na whai e. Toma, wai tali tonu ina wai tanga mai. Ai amu ia i la tau, manuia tangata. E le va ai mai acha, ai tali tonu mai pēr. Ola te tonu. Whawhanga lo faatuatua. Fua ai mai e le atua le malosi a oe te ngandue ai. E le oso wai malosi. E le o le malosi o le tangata e adua i whai me whai mai le atua. A whaatonu oe le atua le me te whai. E au mai fo e le atua ia oe. Le malosi e te whai ai le mea lai finagalo i le atua. Ai le whaatonu mai oe me whaina e alu le whatalia oe mai malosi e whai ai. Le angai le se malosi o le tangata. O le atua e ou le malosi o malama. Faatuatua i le atua ma le loto Atua. Ai aua le whanangonlango o lau lava tamai. Na o maua vo i lau suenga tuspa ia. O le tangata faulaina. E le tauwalu nkolisi a onga. E a onga lava i tonu la fionga le atua. E a onga i tonu le whapoptonga. Fai mai tala tuspa ia o malava. E mai le anganga o le atua. E onga e o a i whatonu whapota. Amen. E te a onga ia i. A ona wa tele tangata e filosofia sue e ima pi e ima ma le tele o mau whailonga wa whaile poto ngā luenga le atua wa whaile mea e li whaatonu mai le atua wa whailo lato i loa ai ia veta ton tangata fesili le atua i mea umalama ia whaia e tatou mea finagalo ai le atua ia tatou loa ola whalangolango i le atua, ola faatuatua i le atua, e le aise tasi e tusa ma le atua, o le atua e los tangata, o ia o le atua, a o ia voi le whai mai, o ai ase ma te tusa. Toi whesili le atua tangata, o ai se to te whaatusa ia ia. Kai pe iar whesili le sa whai ia Iesu lau so. Le ase tala la langi a tea o aia. Ai fai mai lau so, fai mai si o Elia po o se tasi lau profeta po Mose. Sili lo Iesu lau so, a la tala atu, o ai au. Tali pe telu fai mai, o oio Keriso le alo le atu so i fua. Ma Iesu amu ia o Simona Paiona wai lo sangata. Na faa i loa atu ia oi, au le anganga lo te mai le lani. Le faa nau pele, te loa e le fai loa to ta mai a to se mea e fai loa mai ai le atua kai ma futa o le atua mai te tonu le atua mai fiafia le atua faatuatua le atua e le aise me fingata o mafafau a te lu papele e matua sili a le tau o le upu le faatuatua nai lo o le masani al tangata e alua i tapua ia matau mawhai e tangata e ola e tusa matula fona. O le faatuatua. O le o langa na tangata amiotonu. E le alo e se tangata amiotonu malmeta o le faatuatua. Whalango lango e le atua. Pai le me finagalo e le atua.